Saja corona dekan ruang kini malan onde mama sungguh jo janggui dekan ruang indah tak cukup dekan ruang laban tua baru dekan ruang bantu den kini. Halo guys, udah pada subscribe belum? Kalau belum klik dulu dong tombol merah di bawah. Boleh kan? Dan jangan lupa nyalakan loncengnya ya. Subscribe itu gratis kok, nggak bayar. Pahala lagi. Saya doakan yang subscribe panjang umur, sehat selalu dan murah rezekinya ya. Saja corona dekan ruang kini malan onde mama sungguh jo janggui dekan ruang indah tak cukup dekan ruang laban tua baru dekan ruang bantu den kini. Semakin lama desana idui mau dekon dekan ruang barela api dekan ruang jo akan makan de mama makan coba awan de mama laila maju piti ati karajo indah pulang kampung ndak abulia pulo kasih badan kini mangadu tuanai lamo-lamo mati ndak makan kasih badan kini batenggang badan jauh di rantau orang tuanai manggale masker dekan ruang den cubo pulon de mama barang lay api tapi piti ndak basuon dekan ruang jan kabalabon de mama apa-apa tamakan manggale kola ande mama apa itu pulon dekan ruang kola tak kacau tapi urang indah ado dekan ruang kola tak kacau tapi urang indah ado buek YouTube mbak itu pulo awak pane panonton tak ado dulu banyak kini tinggal 5 tuanai nan musaji kini batu tuilah 8 kali ndak sumbayang Jumat kok tarawih mode itu pulo tuanai bilo kapain dekan ruang corona nangkon de mama labosan bana dekan ruang kita di rumah dekan ruang labosan bana dekan ruang kita di rumah nan hari raya desan ruang sabanta lain dah sayang tanpa sok ini dekan ruang rayo di rantau dekan ruang na baju rayo jua apo ka di Bali ala bansai orang kasadonyo dulu kayo kini tak ado kontrak rumah manyasak pulo tuanai kredit Honda lah hajat buat tempo orang leasing marabo-rabo kok tak baba ya Honda ditariknya tuanai kok kamalaku ditampe orang barale endekan duang